Hola a todos, bienvenidos a un nuevo vídeo en mi canal de YouTube Antón GF. Soy Antón García Fernández y como de costumbre les hablo desde Jackson, aquí en el estado de Tennessee, en los Estados Unidos de América. Y en esta ocasión voy a grabar un vídeo en el que vamos a hablar de jazz, pero vamos a hablar de literatura también, porque una de las cosas que a mí más me interesan es la intersección entre la literatura, en este caso entre la poesía y el jazz. Y dentro de estas impresiones sobre jazz tiene cabida todo lo relacionado con el jazz, discos, libros, músicos, películas y en este caso también la poesía. Por supuesto que la literatura y el jazz tienen una relación importante ya desde los principios del jazz en los años 20 y 30, pero por supuesto dentro de la literatura estadounidense especialmente, el jazz tiene una presencia importante desde la Harlem Renaissance en los años 20 y 30 hasta la Beat Generation de los años 50 y 60 y bueno, pues incluso llegando hasta el momento actual en el que el jazz todavía tiene presencia importante dentro especialmente de la poesía. Y precisamente el poeta del que vamos a hablar hoy lo conocí hojeando este libro que aquí tengo, esta colección que se titula Jazz Poems o Poemas de Jazz, que es una selección, una edición de Kevin Young para la Everyman's Library. También existe un volumen de poemas del blues que también tengo, pero esta es una edición del 2006 de Jazz Poems, poemas del jazz, y aquí se encuentran poemas de muchos escritores, de muchos poetas diferentes, de diferentes épocas, pero todos ellos con el hilo conductor del jazz. Algunos poetas más conocidos que otros, pero todos ellos importantes en todo lo que tiene que ver con la intersección entre jazz y poesía en inglés. Y precisamente por eso nos encontramos aquí con un hermoso volumen, pequeño, de bolsillo realmente, como los que a mí me gustan, y un volumen que yo en muchas ocasiones me llevo a diferentes lugares a los que voy simplemente pues para tener algo que leer relacionado con el jazz. Además es una antología interesante porque está organizada de una manera no cronológica, sino temática. Pues bueno, realmente en algunos casos sí que hay una cierta cronología, porque empieza con Early Jazz Poems, poemas tempranos sobre el jazz, después pasa a una sección que se llama Swinging, sobre los orígenes del jazz, Nueva Orleans y todo lo relacionado con Ellington, después pasa al bop, dice Bird, Charlie Parker y más allá de Bird, pero después sí que ya empieza con Horn Section, la sección de viento, Rhythm Section, la sección rítmica, el Free Jazz, y bueno, hay incluso un, una sección específica sobre John Coltrane, una sección específica sobre Billie Holiday, poemas que tienen que ver con Train, poemas que tienen que ver con Lady Day y por supuesto es un libro realmente muy recomendable. Y dentro de este libro, por cortesía de Kevin Young, yo conocí a un poeta estadounidense, pero de ascendencia japonesa, que es Lawson Fusao Inada. Aquí se encuentran algunos poemas de Lawson Fusao Inada, especialmente una serie de breves poemas o descripciones poéticas que se llama listening images o imágenes de la escucha o imágenes que escuchan, y eso me llevó
de esta antología de poemas del jazz a buscar el libro original en el que aparecen esas listening images, que es este libro que aquí tengo, Legends from Camp, leyendas del campo, pero en este caso no se refiere al campo desde un punto de vista idílico del campo, de la naturaleza, etcétera, porque camp aquí se refiere al campo de internamiento o campo de concentración en el que su familia, la familia de Lawson, Fusao y Nada, tuvo que pasar varios años en los Estados Unidos durante la Segunda Guerra Mundial, esos infames campos de concentración en los que se recluía a familias enteras de personas que en muchos casos, pese a haber nacido en los Estados Unidos, eran de procedencia asiática. En el caso de la familia de Lawson, Fusao y Nada, de procedencia japonesa. Y este libro recibió en el año 1994, es un libro de 1993, pero recibió varios premios ya a partir del año siguiente. Dice Leslie Marmon Silko en la parte de atrás del libro, ahí tenemos una fotografía de Lawson, Fusao y Nada, dice que Legends from Camp, Leyendas del Campo, es una obra maestra de la poesía estadounidense. Bueno, pues como tal, tiene una sección entera en la que se habla acerca del jazz, que tiene poemas acerca del jazz, y no solamente esas listening images en las que nos vamos a concentrar hoy, sino que también tiene otros poemas dentro de la serie del jazz dedicados a Louis Armstrong, Lester Young, Billie Holiday, Charlie Parker, Bud Powell o John Coltrane, entre otros. Por tanto, es un libro interesante si a ustedes les interesa la relación, como me interesa a mí muchísimo la relación entre el jazz y la poesía estadounidense o la poesía en general. No es, que yo sepa, Lawson, Fusao y Nada, un poeta demasiado conocido en España, pero es un poeta realmente reconocido aquí en los Estados Unidos. Prueba de ello es la inclusión entre estos jazz poems de varios textos de Inada, pero es un poeta realmente reconocido aquí en los Estados Unidos, un poeta que además continúa entre nosotros en el momento en el que grabo este vídeo, en octubre del año 2023, sigue vivo Lawson, Fusao y Nada, que nació en 1938 en la ciudad de Fresno, en California, y como ya he comentado, su familia y él tuvieron una vida difícil debido al sentimiento antijaponés que invadió los Estados Unidos durante la Segunda Guerra Mundial, teniendo en cuenta que es un hombre de ascendencia japonesa, y en mayo de 1942, cuando Inada solo tenía 3 años, este sentimiento antijaponés llevó a la familia de Lawson, Fusao y Nada a un campo de concentración para asiáticos aquí en los Estados Unidos, del que solamente salieron al final de la Segunda Guerra Mundial. Por supuesto, como pueden imaginar, esta experiencia tendría un impacto indeleble en su vida y en su obra. Como ya digo, el título de este libro, Legends from Camp, se refiere específicamente a ese campo de concentración, y en este poemario hallamos varias composiciones que reflejan dicha experiencia traumática, junto a otras que revelan la pasión de Lawson, Fusao y Nada por el jazz y por el blues. De hecho, Inada fue contrabajista de jazz en su momento y a menudo incluyó el jazz en sus poemas, llenos de referencias a Miles Davis, a John Coltrane o a Billie Holiday, como ya he mencionado. Y además de su obra literaria, que ha ido pergeñando desde los años 70 del siglo pasado, Inada ha ejercido como docente
en varias universidades. Evidentemente esto de la poesía tampoco en los Estados Unidos le da a uno como para vivir solamente de ello, y entre 2006 y 2010 fue el poeta laureado del estado de Oregón. Aquí en los Estados Unidos cada estado tiene un poeta laureado, y uno de ellos, en el caso del estado de Oregón, fue entre 2006 y 2010 Lawson Fusao Inada, que como digo, sigue vivo en el momento en el que grabo este vídeo. Estas listening images, que podrían traducirse como imágenes que escuchan, listening images, o quizá más propiamente como imágenes de escucha. Estas listening images, imágenes de escucha, es como yo lo traduciría realmente, aunque ya digo que es ambiguo, son breves poemas o definiciones poéticas que remiten al haiku japonés, pero solo de 2 versos y sin la métrica típica del haiku. Y en estos textos, Inada expresa poéticamente lo que le sugiere la escucha de una serie de músicos de jazz y de blues. Son versos sorprendentes y en algunos casos de una enorme belleza en lo relativo a las imágenes que van creando, tratando de describir con palabras aquello que el sonido de la música y el estilo de cada artista le sugieren y le evocan. Por eso traduciría yo listening images como imágenes de escucha, es decir, las imágenes que la escucha de ciertos músicos y su sonido y su estilo evocan en el poeta. He traducido estos versos porque, que yo sepa, no están traducidos al español, pero bueno, tampoco me he puesto a ver si se han traducido estos versos al español o no, simplemente me han interesado tanto estas listening images que yo mismo me he sentado y me he puesto a traducirlas, y lo que quiero hacer en este vídeo es ofrecerles primero el original en inglés y después mi traducción al español de estas listening images, que como digo, pueden encontrar casi completas en este volumen de Jazz Poems de la Everyman's Library. Es una selección, una edición de Kevin Young, o, bueno, pues también pueden encontrarlas completas en Legends from Camp, libro del año 1993 de Lawson Fusao Inada. Entonces voy a leer primero en inglés y después mi traducción de estas imágenes de escucha de Inada en esta parte final del vídeo, y ya me dirán en comentarios si quieren, qué les parecen estas descripciones poéticas, esta especie de haikus jazzísticos de Lawson Fusao Inada. Empezando por uno que escribió, una imagen de escucha que escribió para Press, para el gran Lester Young. Dice en inglés: "Yes, clouds do have the smoothest sound." Sí, las nubes tienen el sonido más suave, esa suavidad del sonido de Lester Young al saxofón, capturada esa suavidad en palabras por Lawson Fusao Inada. Uno de mis favoritos es el que le dedica a Billie Holiday. Dice: "Hold a microphone close to the moon." Acerca un micrófono a la luna. Me hace pensar en la canción I Wish on the Moon, ¿no?, cantada por Billie Holiday, pero realmente es una imagen excelente, muy poética, de la luna en la oscuridad, iluminando ese micrófono que utiliza Billie Holiday para cantar. El siguiente está dedicado a Charlie Parker, al que también dedica un poema completo en este libro de Legends from Camp. Charlie Parker: "Rapids to baptism
in one blue river. Es decir, de los rápidos al bautismo en un río azul, que podría ser también en un río triste, por supuesto, porque el adjetivo blue podría ser azul o, como saben, podría ser también triste. De Coleman Hawkins dice Lawson Fusao Inada, a hawk for certain, but as big as a man. Un halcón sin duda, pero tan grande como un hombre. Evidentemente Coleman Hawkins, conocido como el halcón, the hawk, y ahí está ese juego de palabras de Lawson Fusao Inada. Quizás sepan ustedes que uno de mis saxofonistas favoritos es el gran Ben Webster, y también me gusta mucho la descripción poética de Inada de Ben Webster, que dice "Such fragile mass in a massive tree". Un musgo tan frágil en un árbol enorme. Por supuesto, Webster es ese árbol enorme porque el cuerpo de Ben Webster era bien grande, era bien voluminoso, pero tenía Ben Webster esa suavidad cuando tocaba sobre todo las baladas, la suavidad de ese musgo tan frágil. Me gusta mucho esta oposición que también se da en la música de Ben Webster, que parece una persona más tosca, más grande, pero que después cuando toca tiene esa excelente sensibilidad. El siguiente está dedicado a Satchmo, a Louis Armstrong, y dice "Just dip your ears and taste the sauce". Tan solo moja tus oídos y prueba la salsa. Imaginación y, por supuesto, también un toque de humor en estos poemas brevísimos de Lawson Fusao Inada. Seguimos con la trompeta porque el siguiente es para Roy Eldridge y dice "Get in the car, start the engine". Entra en el coche, enciende el motor y llévame hasta la parte de arriba de la ciudad. Let me off uptown, podríamos decir también, porque es uno de esos solos de Roy Eldridge con la orquesta de Gene Krupa y, bueno, Anita O'Day cantando también. Un gran trompetista que merece también unas impresiones sobre jazz, Roy Eldridge. Miles Davis, a quien conoció Lawson Fusao Inada. 3 valves, tubing, how many feelings. 3 pistones, bombas, ¿cuántos sentimientos? Miles Davis, que a través de la trompeta, y ahí hablamos de los pistones, de las bombas, de las diferentes partes de la trompeta de Miles Davis, que a través de esa trompeta podía expresar todo tipo de sentimientos en diferentes partes, además de su carrera musical, de su carrera discográfica. Otro trompetista es Dizzy Gillespie. Y de Dizzy Gillespie dice aquí Lawson Fusao Inada, "Gusts of gusto sweep the desert. Ráfagas de entusiasmo arrasan el desierto". La rapidez, lo frenético del sonido de un Dizzy Gillespie que viajó por medio mundo con su jazz. De Clifford Brown, otro trompetista, le interesa la trompeta desde luego, a Lawson Fusao Inada, dice de Clifford Brown, "A fine congregation this spring morning". Una buena congregación esta mañana de primavera. Clifford Brown, que, entre otros, cambiaría el sonido de la trompeta en el jazz. Muchos se congregarían a su alrededor, desde luego, a pesar de lo breve de su carrera. Del pianista Art Tatum dice Lawson Fusao Inada,
Innumerable dew, a splendid web. Rocío innumerable, una telaraña espléndida. Rocío porque son notas que caen como en cascadas. En el caso de Art Tatum, una telaraña de notas. Aquí también se podría pensar. Magnífica forma de describir con palabras el sonido tan especial y que tanta influencia tuvo al piano de Art Tatum. Otro pianista es Bud Powell, uno de los grandes pianistas del bebop, y dice Lawson Fusao Inada sobre Bud Powell: "The eye and then the hurricane", es decir, el ojo y después el huracán. Como un huracán, desde luego, suenan las notas de Bud Powell, sorprendentes, inesperadas en algunos casos, en muchas de sus grabaciones. Y de Bud Powell pasamos a Thelonious Monk. También muy interesante la descripción, dice Inada sobre Thelonious Monk: "Always old, always new, always déjà vu". Es decir, siempre viejo, siempre nuevo, siempre un déjà vu. Es decir, Thelonious Monk trabajando con la tradición, pero modernizando la tradición, con ese sonido también sorprendente, pero que también tiene esa capacidad de provocar el déjà vu en el oyente. Esto lo he escuchado antes, sí, pero quizá no de la misma manera. Thelonious Monk, magníficos 2 versos de Inada para describir su música. Para Count Basie, otro pianista, Lawson Fusao Inada utiliza un juego de palabras interesante que es difícil de traducir. Dice el original inglés sobre Count Basie: "Acorns on the roof, syncopated orchestra". Bellotas en el tejado, orquesta roble sincopada. Claro, está el juego de palabras aquí con orchestra y la palabra oak, que es roble, y mezcla esas 2 palabras, orchestra y oak, con un neologismo que crea que es orchestra, es decir, orquesta roble. Desde luego, la orquesta de Count Basie es como una suerte de roble, desde luego, en la historia del jazz, porque es una orquesta que siempre estuvo ahí, que siempre se mantuvo, que siempre tuvo además influencia. Orquesta roble, orchestra. Duke Ellington. A Duke Ellington realmente lo celebra como el gran músico estadounidense del siglo XX, porque dice sobre Duke: "Stars, stripes, United States of Ellington". Estrellas, barras, Estados Unidos de Ellington. Es decir, Ellington es sinónimo de la música estadounidense del siglo XX. Es casi como si Duke Ellington formase parte de la bandera de los Estados Unidos. Es casi como si el himno de los Estados Unidos fuese realmente la música de Duke Ellington y no el Star Spangled Banner que se escucha en este país a cada momento de cada día. Tiene también un poema que dedica a un grupo de músicos: Gene Ammons, Chu Berry, Don Byas, Eddie Davis, Herschel Evans, Paul Gonsalves, Dexter Gordon, Wardell Gray, Rahsaan Kirk, Hank Mobley, Charlie Rouse, Sonny Stitt, todos ellos saxofonistas. Y dice Mountain Mist, Monumental Totem, es decir, bruma de la montaña, tótem monumental. Se refiere quizá en este caso al saxofón como instrumento que de alguna manera se identifica con el jazz, y muchos de esos músicos que aquí menciona son músicos que han dado lustre al saxofón a lo largo de la historia de esta música. Y seguimos con el saxofón.
porque hay aquí un poema, una descripción poética, una listening image para John Coltrane. Sunrise golden at the throat. Amanecer dorado en la garganta. En la garganta de un John Coltrane que, desde luego, expresa muchas cosas diferentes, en muchos contextos diferentes también, a través de su saxofón. Otro de los grandes saxofonistas de la vanguardia del free jazz, de mucha relación también con Train, es Eric Dolphy. Y a Eric Dolphy le dedica también Inada un par de versos. Coming across quick, deer in the forest. Se cruza rápido un ciervo en el bosque. La rapidez, lo sorprendente de la música de Eric Dolphy, que siempre pilla al oyente por sorpresa, como un ciervo corriendo rápidamente y atravesando el bosque. Y hasta ahí llega el jazz, porque en estas listening images tiene también importancia, tiene también presencia para Lawson, Fusao y Nada, el blues. El blues del Delta, específicamente, y al blues del Delta en general, le dedica Inada estos versos. They broke bottles just to get the neck. Rompieron botellas solo para usar el cuello. De nuevo el humor, de nuevo la imaginación y la capacidad para describir poéticamente de Inada, porque efectivamente el blues del Delta se caracteriza en gran parte por la slide guitar, que originalmente se tocaba con un cuello de botella roto, colocado alrededor del dedo del guitarrista, que tuvo que romper la botella, o tuvieron que romper las botellas como si fuese una suerte de descubrimiento musical, utilizando lo que tenían a su alrededor para tocar música que sonase de una manera diferente. Uno de los grandes del blues del Delta, además un músico importante dentro de lo que tiene que ver con la relación entre el blues y el gospel, el blues y la música religiosa, John the Revelator y muchas otras canciones de ese estilo. Son House, el bluesman, sobre él dice Lawson, Fusao y Nada, a lone man plucking bolts of lightning. Un hombre solo punteando relámpagos. Un hombre solo, sí, porque Sondhaus tocaba la guitarra y cantaba él solo, generalmente sin ningún tipo de acompañamiento, pero parecía, por la emoción, parecía también por la energía con la que tocaba y cantaba con esa voz y con ese estilo percusivo en el que percutía las cuerdas de la guitarra, parecía que había más instrumentos que su guitarra, y su voz, su música, sonaba como un relámpago. Absolutamente cierto. Viaja a Kansas City también, y Nada, para hablar de los Kansas City Shouters, es decir, estos cantantes que cantaban en general con orquestas, grandes orquestas de swing en los años 30 y 40, y que cantaban el blues gritándolo. Gente como, por ejemplo, el señor 5x5, Mr. 5x5, el gran Jimmy Rushing, que era, medía 5 pies de alto y 5 pies de ancho, por eso le llamaban Mr. 5x5. Este era uno de los muchos Kansas City Shouters. En el caso de Rushing, empezó a tener un cierto éxito cuando empezó a cantar con la orquesta de Count Basie, que salía de ese
magnífico lugar para el jazz que era Kansas City. Y sobre estos Kansas City Shouters, estos cantantes de blues y jazz en general, dice, además utilizando la temática un poco del blues, la temática de las canciones que interpretaban, dice Inada sobre ellos. Your baby leaves you on the train. You stand and bring it back again. Tu chica te deja y se va en un tren. Te levantas y lo traes de vuelta. Refiriéndose, por supuesto, al tren. Y el tren que prácticamente ha desaparecido de la vida cotidiana de los estadounidenses en el siglo XXI, pero que como imagen, como icono, tuvo muchísima importancia en el jazz y en el blues y en el rock y en el country. Y por supuesto en las letras de estos gritones del blues, estos blues shouters, que hacían por supuesto mucho más que gritar. Algún día tendré que grabar un vídeo acerca de Jimmy Rushing, que me parece un cantante excepcional en todos los sentidos. Y terminamos con otro de estos blues shouters, porque es el último cantante, el último artista al que se le dedica una de estas imágenes de escucha, listening images, de Lawson, Fusao y Nada, y es Big Joe Turner. Y de Big Joe Turner, repitiendo la palabra big, grande, que utilizaba Joe Turner como parte de su nombre artístico, igual que otros cantantes de blues como Big Bill Broonzy o Arthur Big Boy Crudup. Sobre Big Joe Turner dice Inada, describiendo tanto su música como su persona. Grande, sí, por supuesto que era grande Big Joe Turner. Big as laughter, big as rain, big as the big public domain. Grande como la risa, grande como la lluvia, grande como el gran dominio público. Y ahí tenemos de nuevo, en estos últimos versos de las listening images, esta capacidad, volvemos a notar esta enorme capacidad de Inada para lo humorístico, porque efectivamente Big Joe Turner en sus temas, como muchos cantantes de blues, apelaba a la tradición del blues, a la tradición lírica del blues, y sus canciones estaban llenas de versos que de tanto usarse se perdían en la noche de los tiempos y por tanto formaban parte de ese dominio público que es siempre la tradición literaria, que es siempre la tradición musical y que tanto ha dinamizado la creación, tanto literaria como musical, sobre todo la música popular, sobre todo la literatura popular. Y en ese dominio público están las letras de Big Joe Turner y de muchos otros cantantes de blues y también cantantes de jazz. Esas son, en mi propia traducción al español, pero también en la versión original inglesa de Lawson, Fusao y Nada, las listening images que pueden encontrar ustedes en este libro, Legends from Camp. Ya digo que no he visto si este libro se ha traducido al español o no, si se puede encontrar la poesía de Lawson, Fusao y Nada en español o no. Si se puede, pues me alegra enormemente. Si no se puede, pues realmente tendría muchísimo sentido que se publicase una antología, por lo menos, de su poesía en español. Aquí lo vemos con su familia. Ese es el muy pequeño Lawson, Fusao y Nada, cuando a los 3 años tuvo que pasar varios años, desgraciadamente, de forma infame, en esos campos de concentración que en Estados Unidos se crearon para allí retener a personas que en muchos casos eran ciudadanos de los Estados Unidos durante la Segunda Guerra Mundial, pero que eran personas de ascendencia asiática y en el caso de Inada, japonesa. De esto habla en este libro y algún día haré un vídeo específico
acerca de este libro porque en él se habla de esa experiencia en el campo de concentración cuando era pequeño, y después hay también otras secciones en las que habla de Fresno, en California, donde nació. Está la sección del jazz, en la cual se encuentran esas listening images. Luego hay otra sección que se llama Oregón, lugar en el que vivió y del que fue durante 4 años, 2006 al 2010, poeta laureado. Y después hay una sección final que se llama Performance o interpretación. Libro realmente muy interesante. Ahí está Lawson Fusao Inada de pequeño, y aquí tenemos por la parte de atrás una fotografía ya de adulto. Este es un libro desde luego muy recomendable, como lo es también, y de este también tendré que hacer en algún momento una entrada dentro de de estas impresiones sobre jazz, Jazz Poems, una excelente antología de poesía en inglés de temática jazzística, con John Coltrane, por supuesto, en la portada, pero también, hey, don't mean a thing if it ain't got that swing, con Duke Ellington en la contraportada de este excelente y muy atractivo libro. Atractivo como objeto, pero también atractivo por su contenido. Termino así este vídeo, que ha sido, pues yo creo que ha tenido varias aristas, varias partes este vídeo. Por una parte, quiero dar a conocer la poesía de Lawson Fusao Inada y su figura, invitarles a que si leen en inglés y si hay alguna traducción por ahí de su poesía, pues puedan acercarse a sus poemas, que lean esas listening images, pero sobre todo las listening images son también una invitación por parte del poeta, una invitación por parte de la voz poética a que ustedes desempolven los discos que puedan tener en sus estanterías de esos músicos y los escuchen pensando en esas descripciones poéticas excelentes de Lawson Fusao Inada y de todo aquello que le evoca esa escucha del sonido, del estilo, de la música de esos jazzmen y jazzwomen. Bueno, realmente hay solo una mujer, pero qué mujer, la gran Lady Day, Billie Holiday. Soy Antón García Fernández y me despido ya desde Jackson, en el estado de Tennessee, en los Estados Unidos de América, donde he grabado este vídeo acerca de las listening images de Lawson Fusao Inada, poeta nacido en California de ascendencia japonesa, poeta laureado del estado de Oregón y que en estos momentos todavía sigue entre nosotros. Nació en el año 1938 y es por tanto ya en estos momentos un hombre octogenario. Gracias por seguir este vídeo, espero que les hayan interesado estas imágenes de escucha de música de jazz. Si es así, dejen comentarios por la parte de abajo de este vídeo y díganme qué les parecen estas descripciones poéticas de Lawson Fusao Inada, de la música y de la figura de varios músicos de jazz y de blues. Soy Antón García Fernández y mío es el copyright de este vídeo, que he grabado en directo, sin ningún tipo de cortes, en Jackson, en el estado de Tennessee, en los Estados Unidos de América, en el mes de octubre del año 2023, y que muy pronto van a poder ver en mi canal de YouTube Antón GF, dentro de la serie de impresiones sobre jazz. Gracias por su interés, escuchen buen jazz, acérquense también a esa intersección entre poesía, entre literatura y jazz, que a mí tanto me interesa, y nos vemos aquí en mi canal de YouTube en las impresiones sobre jazz, porque, como decía el gran Duke Ellington, como decía también el gran Billy Strayhorn, don't mean a thing if it ain't got that swing. Gracias y hasta la próxima ocasión.